Ԥсабарала абаҩхатәра ду злоу, Аԥсны аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз артист, агәымшәаразы амедал занашьоу, зыԥсҭазаареи зырҿиаратә мҩеи акырӡа ихаҭәаау, жәытә гьамала иааӡоу, уи аамҭа иахьагьы игәхьаазго, зыхшыҩ ҵару, зажәа цҳафыруа, ҳара ҳхаан асас, Ԥачлиа Вальтер Хәыта-иԥа. Аҳҭнықалақь аҟны ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Сара сиит Ԥақәашь ақыҭа, Урҭа ҳәа иахьашьҭоу аҿаҩа. Ԥақәашь қыҭа дууп, аҳаблақәа рацәаны иамоуп. Кәызмаа рҳабла ҳәа иҟоуп, Кациа ҳабла ҳәа иҟоуп, Чачхалиаа рҳабла ҳәа иҟоуп, Агәыуаа ҳәа иҟоуп, Ашыцаа ҳәа иҟоуп, Ԥақәашь ирацәоуп ақыҭақәа. Абри герой Володиа Ԥачлиа дахьиз ҳа ҳгәылара Ԥақәашь, Урҭа ҳәа иахьашьҭоу уброуп дахьиз. Ԥақәашь аԥацәа бзиа, ақәашьуп рҳәоит, Ԥақәашь захьӡугьы уброуп рҳәоит. Са санхәыҷыз, ашкол санҭалаз ақырҭуа ракәын иҟаз. Ақырҭуа ракәын иҟаз убысҟан. Ақырҭуа ушьҭелк даанагеит Ԥақәашь. Ԥақәашь ирацәаҩны иҟан, аха абри ҳашкол аҿы иаанагаз Лагәлаа ԥҳан, Емелиан илыхьӡын. Уа џьара дыҩнарҵеит, уа аҷкәынцәа ҩнан, уа ҽаџьара дыҩнарҵеит, уа иара илгәамԥхан, абри сан дылгәаԥхан, абра дааин, абра дыҩналеит. Ҳара усҟан саҳәшьа еиҳаб, сашьа еиҳаб, сара хҩыки сани ҳакәын иҟаз. Абри аԥындура лырҳәон акаамеҭ ибзиаӡаны. Абри аԥындура лырҳәоз саҳәшьа илылырҵеит. Саҳәшьа илылырҵан, сашьеи сареи наҟ-ааҟ ҳлывагылан, саҳәшьа аԥандура лырҳәон, ҳара ашәа лыцҳаҳәон. Убысҟан ашколқәа рацәан Ԥақәашь, акы, ҩба, хԥа, ԥшьба рҟынӡа аклассқәа ыҟан. Начальни школақәа ыҟан, аа-класск ахьыҟаз ыҟан, средни ыҟан. Абарҭ зегьы маи 1 азы ацентр аҿы еизаны имҩаԥыргон апраздникқәа. Убраҵәҟьа абри акласс, Урҭатәи акласс, актәи аҭыԥ агеит абри ҳара ҳашәаҳәарала. Убри санхәыҷыз, убысҟан первый класс сантәаз аахыс ашәа сҳәон. Сара сиит 41 азы, саб ара дыргеит, аибашьра дыргеит 42 азы. Сан ҳлымпыҵахеит хәҩык ахәыҷқәа. Сан ҳаргьы ҳхәы аҵанакра ҳҿалҵан, ҳа ҳхәыҷқәан, аколхоз ахьгьы дцаны аус лур акәын. Ашкол аҿгьы аԥссаҩыс аус луан. Абарҭ зегь дрыхьӡаны ҳныҟәылгон. Нас ҳауацәа бзиақәа ҳаман, ҳара ауацәа бзиақәа, саб Имамида лԥацәа ҳаман, ибзианы, ҵара змаз ауаа, город аҿы инхақәоз. Убырҭ ҳара акласс ахь ҳанцоз, аканимаа ҳашьаҵаны ҳармышьҭӡеит. Убырҭ ҳаибырҭон, ҳаиларҳәон, иҳацхраауан. Са исгәалашәоит, са схәыҷын, сан хә-ԥуҭк аԥш ҳәа акамбашь хьааԥа зҵагылаз аалхәеит. Даара хныҟәгара цәгьан, аха иҟалҵалакгьы, илулакгьы, аҭынха лҳәама, уа лҳәама, амла ҳамыркӡакәа ҳлааӡеит сан. Ақыҭаҿы ауал каамеҭ ыҟан. Акәтаӷь уеушәар акәын, акәац уеушәар акәын, аналог уеушәар акәын, асрах ушәар акәын, иҟоу зегь акаамеҭ ыҟан ауал. Хҩык ҳаҟан, сашьа, сара, саҳәшьа. Илыӡбеит сан абас: абарҭ агород ахь изгап, аҩны ара игылоуп, аӡәгьы далакьысуам, еизҳар аӡә уахь дынхап, аӡә арахь даап лҳәан, Тҟәарчалҟа ҳалгеит сан. Убра ҳауак дыҟан ҭарбак, убри адгьыл ҳаиҭан, убра сан хҭык зырҵәуаз аҩны, аҩн дуун акәымкәа, ихәыҷны илыргылеит мардан иара. Убра ҳшыҟаз, ажәқәа Тҟәарчалҟа игатәын. Сашьа иман днеит, аӡы дҭалан дырит, дыхьшәашәазар акәхап, даачмазаҩхан ашоура иуан, 14 шықәса ихыҵуан. Иахьа ашәаҳәара далагар, уаҵәы иҳәо зегьы ибжьы цаӡомызт, убас ашәа иҳәон. Ашоура рыуан, абольницахь дрыманы ицеит, иԥынҵашьа ацара иалаган, иааскьаны фаха-фы мыш иԥынҵа шьацәон, шьа нынҵәа дыԥсгәышьеит, иаҭаҳааит Ԥақәашьҟа, ҳаҩны уа игылан, аԥсы ҵәуар уа иҟаҳҵар ԥшызар, ашықәс анҵы, ауали аналоги шәшәоу, еиҭа шәцоу ҳәа еиҭа иаҳзааит. Ҳаҩны уа игылан, Тҟәарчалҟа ҳцеит. Тҟәарчалоуп саргьы ашколгьы сахьалгаз. Тҟәарчал ҳахьааз убра фба рҿы стәан. Итәаны иахьцәажәоз саҳаит, снеин сырзыӡырҩит. Асҭамыр Циба еизигеит абра. Арда Харчлаа дыҟан, Даҭикәа Гыргалаа дыҟан, Венор Какоба дыҟан. Абас иааизганы драцәажәон. Шәаалаган Тҟәарчал аԥсуа шәақәа ҟаҳҵап, иҳәеит, адрама иаҿаҳкаап, абас ҳазыҟаҳҵап, иҳәан, абри драцәажәон абраҵәҟьа Асҭамыр Циба. Абри саҳаит. Дасу ишәҭахқәоу аажәганы абри иҟашәҵа ҳәа реиҳәеит. Ҳамида Даҭикәа иаҳа дреиҵбызшәа збан Гыргалаиа, асԥхьан са сҩыза дшәыдышәкыло ҳәа сара дсыԥшаахьеит, иҳәеит Даҭикәа рыцҳа. Абрагь аҽны абра ҳаизоит, ахәмыҽха абра уаауеит рҳәан, уа сазааигәан сара, ашкол аҿы акәын ҳахьрызаацоз. Убри нахыс сара адрамагь салан, Жора Шьакаиа Тҟәарчал ахор азыҟаҵо убрагьы салан. Убырҭқәа рынахысгьы ашкол аҿгьы ахор руководительс сыҟан, пятый средний школ аҿгьы. Уи сааӡашьа убыс ауп. Сара музыкальный сымаӡам, аҵара анотақәа сыздырӡом, аха хԥа-ԥшьба ашәа зыҩхьеит. Слухла изыҩхьеит ашәақәа. Тҟәарчал азы ашәа сыҩхьеит, Гергнер Раску иажәеинраалала. Кьырсал Сачхалиа иажәеинраала «Ашәҭқәа ҿыхны сыркуп», убригьы ашәа ахызҩаахьеит. Володиа Ԥачлиа «Иаков дыԥсуам», Терен Ҷани иажәеинраалала ашәа ахызҩаахьеит. Абыржәы ашәа сымоуп, аибашьраан ииз Заур Агандиа иҩымҭа ажәеинраала «Абжьыуаа рмарш ашәа иҳаԥхьоит Арӡынба ибжьы» ҳәа ашәа сымоуп. Уи аруаагьы ирҳәоит, егьуеит, ибзиангьы ираҳахьеит, егьыбзиоуп, ашәагьы бзиоуп, кәаԥӡоуп, сара анота сыздырам, аха ашәақәа зыҩхьеит. Урҭ са стәы избаз. Са санхәыҷыз избази, исаҳази уажәынтәи аусқәа даара еиԥшӡам. Зынӡаскгьы еиԥшӡаны иҟаӡам иаразнак. Са санхәыҷыз аӡӷаби аҷкәыни еибабарц аҭахызар, ақьаӷьариа дрыбжьалон. Ақьаӷьариа дрыбжьалон, уи ақьаӷьариа дааиуан аҷкәын иҭаацәа рҿы аӡӷаб дызхылҵыз закәу, рҭаацәа иҟоу, ирмал ирымоу зегьы абри лҳәон. Аҷкәын иҟынтәигьы ицан уи ара лҳәон. Нас ҳаибабап ҳәа анырҳәалак, аҷкәын хаҵа ҩызак даашьҭыхны, амала аԥҳәыс дзымгац дигар ҟалаӡомызт. Аԥҳәыс димазар акәын иигоз. Аӡӷаб бара дцон. Еигәаԥхар, еицәажәон, нас ашьа неимырдон, аҿҳәара аԥырҵон, ачара руан. Ачара руан, аха убысҟан, ах, иҟаиҵаӡазеи, ачара ииуазеи ҳәа ззырҳәоз, 140-ҩык ма иаапкыр зынӡа атәыла ирбгеит, 200-ҩык, убригьы уаҳа ҟалаӡомызт. Насгьы уажәеиԥш ашьаԥақәа атәыла рбганы уахьаԥшуа рзымдыруа акәымкәа, аԥҳә ақәҵара акәын ишҟарҵоз, уахынла акәын аҭаца ианырбоз. Ҭаца аагара ианцоз иҽыжәлон, аҭаца ҩыза дҽыжәырҵон, аҷкәынцәа ҽыжәлан, ҭаца аагара ицон. Амаҳә знык ачара ура ианалага нахыс иҽиҵәахуан, абри ҩызцәа ҷкәынцәақәак дымнеиуазар абыргцәа рахь дцаӡомызт. Ҭаца аагара ианцалак, ааигәа абас 2 километр шьыбжьон ианааилак, ҷкәынак еилҟьаз ҽыла дҩарылҟьан дааиуан аҩны ачараҿы. Уахынла акәын усгьы ашҭа дҭалон, дцәажәаӡомызт. Иҽы еибгазар, ҩеихагылак аҩны игылазар, амардуан дхалон ҽыла. Дцәажәаӡомызт, абас ҟаиҵон, аконфеҭ сышәҭ ҳәа. Аконфеҭ ирҭон, абра-абра ааихҳәон, дхынҳәын дцон еиҭа. Урҭ рашәаҳәабжь ааиуан, ҭацак рашәа рҳәон. Знык акәын ианырҳәоз, арахь аҩныҟантәигьы еизаны ирымырдон. Еимдо, еимдо, еимдо ашәа ҳәо, аҭаца ашҭахь дааргон. Аҭаца дцәыжәырхаанӡа ҽыла ихәмаруан. Нас аҭаца дцәыжәырхуан, иааиуан. Аҭаца касы еиқәаҵәа лхаршәын. Деилаҳәан, лмахәарқәа абранӡа, абранӡа лызкыруаны, лыхәда умбо, абас деилаҳәан, акасы еиқәаҵәа лхаршәын. Аҭаца даныҩнаргалалак, ахәӡи акәтаӷь рбылгьои икаԥсо дрыманы инеиуан, аԥара лхы иқәырԥсон абарҭаҿ. Ауаҭах аҿы даннаргалак, аҟәардә дыргыланы днадыртәон, ахчы лшьамхы иқәырҵон, аҷкәыни дара ирҭахыз руа ҷкәына даагылан, лшьамхы дықәдыртәон, баран сара ԥа, баран сара ԥа, баран сара ԥа, хынтә тәан дгыланы абри идырҳәон, иан аӡы иалакәхон, лԥа иакәхон абри. Абри дангылак, абри ахчы нықәырхлак, ахаҷапыр, ачашә ааганы, аҭаца лшьамхы инықәԥсны идыршәуан аҩада. Ушьҭа аҭаацаагацәа иҟази, арантә иҟази абри еиҳазго ҳәа еимаркуан. Абри имыржәжәон абраҵәҟьа. Ачара счароу ицон, аҭацаагацәа асасцәа рҿы идыртәон, ачараҿы иандыртәалак нахыс аԥшәма дҩалагылан, анцәа улԥха ҳаҭ ҳәа дцәаникылаанӡа иалакьысӡомызт. Анцәа улԥха ҳаҭ ҳәа дцәаникылак, анцәа улԥха ҳаҭ ҳәа зегьы ирҳәон. Зегьы раҵәца рымҵагылан, аҩы ықәгылаӡомызт астол аҿы, аҩынаҳацәа аҟан. Аҩынаҳацәа аҩы иузимнаҳакәа, аҩы аагарҭа умаӡамызт, аҩы наҳауан. Ҽаанбзиала ҳәа аҵәцақәа ианыртәон акык-ҩбак. Ҽаанбзиа зхоуп анырҳәалак, атолбошь аԥхьа астол гылан. Абарҭ аҵәцақәа зегьы аарылган абри еизыргон. Абри ааганы иқәдыргылон. Уанӡа атолбошь далырхаанӡа еизыргаӡомызт. Атолбошь далырхуан. Аԥшәма дрылагылан, атолбошь далихуан, атолбошь дырныҳәон зегьы. Еиҳабы-еиҵбыла зегьы дырныҳәон, убри атолбошь данырныҳәалак нахыс аҵәцақәа ааганы астол иқәдыргылон зегьы. Атолбошь аҵәца дахныҳәон, еизҵаауан асаси иареи, заҟа напы азин суҭозеи, асас диазҵаауан атолбошь. Сара исҭахуп хнапык. Уара заҟа суҭои, абри еибырҳәон, ҩнапык рҳәар, ҩнапык рҿы иаагылон, хнапык рҳәар, хнапык рҿы иаагылон, атолбошь дахныҳәон. Аҩынаҳацәа зегьы ара итәан, иара ршьамхы арсны. Атолбошь дахныҳәан даналгалак, аҵәцақәа еихишон. Ҽаанбзиа унеит хәаҵәцак, ҽаанбзиа унеит хәба еиҳаны иникылар ҟаҵомызт актәи анапаҿы. Абас еихшаны ириҭон. Абарҭ аҩынаҳацәа аҵәцақәа наганы абарҭ изырҭаз ирырҭон. Раԥхьа изиҭаз раԥхьа дныҳәон, нас изиҭаз нас дныҳәон. Абарҭ иааиҳәаз аныҳәаҵа зегьы абри аҩынаҳа иеиҳәар акәын ами ихамышҭыкәа. Абри аҩынаҳа убри изҭеит ҳәа, нас убыс еимдо, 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 еимдо. Ара уажәы ачараҿы аҷкәын сиазҵааит, ачара аҟынтәи дааит, атолбошь зҩыдаз ҳәа сиазҵааит, иалыздырааз атолбошь дарбаныз иҳәеит. Избанда, атолбошь изыӡырҩуама, егьизыӡырҩуама, иатәанда аӡәы иқәуп, ауатка иҟоуп, зегьы иҭаҭәаны ижәны иампны ицоит. Аҩбатәи анапы. Ма жәба, уаҳа ахԥатәи анапы имоузи 11 рҟынӡа дхалон. Абырҭ ижәны ианалга, уи абри асас днымхоз, егьыз аӡәык-ҩыџьак, уаҳа аҩны иржәуан. Ахԥа напы асас ианникылоз, убысҟантәи аамҭа ажәытә хаҵәцак ракәын асас ииҳәоз. Уажәы асас инкылара далагар, ани атолбошь сиааиуеит ҳәа, хәба, фба, быжьба, аба, мамоу. Хаҵәцак ракәын асас ииҳәоз. Атолбошь диныҳәон, иаҳцәынхаз, иаҳныҳәаран иҟаз ныҳәазааит иҳәон, шәҭазаара бзиазааит, шәчеиџьыка иазҳааит ҳәа ахԥатәи аҵәца иҳәон, абригьы атолбошьгьы ижәны, агәҭа еиқәшәаны, игәы неибагыланы, аҵәца убри ижәны адәахьы идәылҵуан, нас адәахьы агәырԥныҳәа ҟаҵаны астол хианы иҟан, нас убра ажәра иалагон. Санду, сабду Ҭаным ҳәа, сабду хазы дынхон. Ара санырԥҟалак, абни аҳаҷаҳәа сыбжьы дуны аҵәуара салагон. Аа, сшәыдгыландаз, ахәыҷы сԥашәԥҟа ҳәа сгәы иахәон ииҳәоз саҳар. Егьырҭ санду, сабду аӡәгьы сырхьымӡаӡеит, зегь ԥсхьан. Усҟантәи аамҭазы, усҟантәи аамҭазы. Аибабара зынӡа ҽакала иҟан. Аибабара рыман. Ауаҩы уҭынха убара данааиуаз, уаха дааин, уажә уааины идгылан абри ашәала амашьына иԥырны ицоит, мамоу. Уахык ҩаха иаагылон ианаалак. Аибабара ҽакала иҟан. Аџьабара зынӡа ҽакала иҟан. Аԥсуа иԥаҵа, ауаҩы дсыгхеит ҳәа, ауаҩы дыԥсит ҳәа иԥаҵа уишьҭӡомызт. Уи ԥхашьаран аԥаҵа ушьҭра. Аԥаҵа узышьҭуаз, ашьоутәыс имазар, иашьа ма аӡәы дишьны дыҟазар, сшьа зуаанӡа абри шысымсара ҳәа иԥаҵа уишьҭуан. Убри акәын аԥаҵа ушьҭра зыҟаз, мамзар, ма дыбрагьны абна длазар, егьизар убысҟан, мамзар, уажәы зегьы рԥаҵа ушьҭуп, ихәарҭаӡамкәа иҟоуп абри аԥаҵа ушьҭра акы. Ажәытә аибабара ҽакала иҟан, аигәылара зынӡа ҽакала иҟан. Ауаҩы дыԥсыр, аиныхра ҟарҵон, аха излаҟарҵои? Агәылацәа мгьал ӡны иааргон. Агәылацәа. Нас убыс иҟан са санахьӡаз, иҷаԥшьоз, зынӡа харантәиӡа иааз ида аӡәгьы ддыртәаӡомызт аԥсыӡра аҽнынӡа. Уаха уааин абыржәык ахәмыцха утәаны акрумфеи, уаха уҷаԥшьар акәын, уцаӡомызт, убыс ҟазҵаз убыс иҟан. Нас иалырхуан аҳаблаҿы. Абригь аҽны абри аҭаацәара абра маҵ жәуеит. Егьи аҽны абри аҭаацәара амаҵ жәуеит. Егьи аҽны абас ҳәа очередла амаҵ зуа убас иалхны ирыман. Апату еиқәҵара аҟан. Апату еиқәҵара бзианы иҟан. Усҟан абырг ииҳәоз уи закәанын. Абыржәы асуд ауаҩы иқәҵаны дҭоукыр шзакәану еиԥш, абырг ииҳәаз закәанын. Убысҟак амчра аман абыргтәы. Уажәы са сбыргуп, абри ҟоумҵан ҳәа аҷкәын иасҳәар, ҳаӷеи мышхара, уара аҭҳамада иудыруа ҳәа уеиҳәоит, уаҳа узхәыцуа егьыҟаӡам. Аԥсуара са саан аламыс ԥсуаран иҟаз. Аламыс ԥсуара аҟан. Уара аламыс умоуааит, аламыс умаӡам ианиоуҳәа нахыс уеихысыр ҳаиӷьын, убриаҟара ажәа ӷәӷәан аламыс. Ауаҩы абни дышьтәыс сымоуп, ара дсымшәыр ԥсыхәа смам, аха ишԥаҟасҵари, уара, сыҩны ачеиџьыка ифахьеит, иҳәеит. Ачеиџьыка убриаҟара пату ақәын анкьа. Пату ақәын ачеиџьыка. Уара, сыҩны ачеиџьыка ифахьеит, изҟасҵарызеи, мамзар абри стәыс сымоуп, иҳәон. Аламыс анцәа имҭааит, душәит уи, абас акәын ишыҟаз. Аԥсуаа ԥсабарала излаҟәыӷазгьы басҳәап. Зусҭцәоу рыжәлар рыхьӡ иазыбуа, хаҵаԥҳәыс еилыҵит, аиашьара еизеит. Иаарымҳәаз акы ыҟам, аха имуит. Иумугәышьозар, шԥаҟаз, ҳара ҳцаҳҵома, ҳара ҳцеит, ара, ачеиџьыка нымкылакәа шәцома, ус иҳәеит. Амала убри ажәаԥҟа зҳәаз зусҭоу басҳәоит. Сабду Аслан Ԥарчлиоуп изҳәаз. Баба, уара уҿы ачеиџьыка наҳкылаӡом ҳара, иҳәон, сҳәеит. Ибас зыхҟьа аниҳәа, аԥҳәыс лзы ҳа ҳзыԥсахыз акапеик лҵо уаԥсам, иҳәеит. О! Иахьышәҳәаз сыҟоуп, иҳәеит. Аԥҳәыс лзы ҳзыԥсахыз ҳәа ажәа ииҳәаз, иахьышәҳәо сыҟоуп ҳәа наҟ ианышәан иԥҳәыс диган, хшара роуит, икәаԥӡа иҟалеит. Ажәаԥҟа. Ажәытә ирҳәоз ажәа узавамло, аҩадагь узавамло, ихҵәаны, ииашаны ирҳәон. Иҟәышқәан, уаа ҟәыӷақәан, ихәыцны ицәажәон. Аԥшьа уҵәанагало зегь уҳәар ҟалаӡом. Даара уи ажәа иуҳәо ираӡаны, иҟәышны уцәажәар акәын. Убыс иҟан ажәытә уаа ҳажәақәа. Аламыс анцәа имҭааит ҳәа ануеиҳәа уишәит. Изҳәақәо ыҟоуп абыржәы. Аҵашьыц, ауаҩы имҵашьыцкәа уи узынхаӡом, аха Шьыри амни ҩыза абанҭ саргьы сҟалааит, убыс сҟасҵоит ҳәа уиҵашьыцны аус уур, уи ҽакуп. Шьоукы ус рҳәоит, амни Муса исымандаз иара амшын дал, уара амшын дзалужьуа иара ирҳаит, иоуит, уаргьы урҳар умоуеи. Апату еиқәҵара аҟан, апату еиқәҵара, апату еиқәырҵон. Анаџьалбеит, заҟа еицәоузеи ҳәа уиҳәеит ҳәа баахьоума? Заҟа пату еиқәырҵозеи? Заҟа аибабароуп иҟоу. Аиашьа, аиашьа анеибамба, баша еицәоуп, изакәызеи ибҭахои? Аибабара акәын иҟаз. Заҟа пату еиқәҵан, заҟа аибабаз, убриаҟара иуацәан. Ҳанааидтәалалак, уажә ҳара ачараҿ ҳантәоз, са сықәлацәа, уажә акәым, усҟантәи сықәлацәагьы, иаҳа санқәыԥшызгьы, ҳара еибадыруаз, еибаҭахыз ҳаидтәалан џьарак, ашәа ҳҳәон ачараҿы. Уажәы ашәаҳәара або ачараҿы. Гәыз, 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 гәыз ҳәа еиумшьҭит амузыка, уандәылҵлак улымҳа уууу рго, удагәахан ундәылҵуеит. Уажәы ирҳәо ачарақәа рҿы ашәа ирҳәо, уаҩызцәа ашәақәа акәӡамызт ирҳәон. Збақь ахаҵа ҳәа иҭганы ирҳәон, Ҭанаҟеи Ашәбеи ашәа рҳәон, ҭаацагара ашәа рҳәон, аӷьараҳәа ашәа ҳәаны, ура ҳәа ауаҩы ианижәуаз ауаҩы, ҳаура, ҳаура, ҳаура ҳәа игәы шьҭыхны ауаҩы идыржәуан. Афырхацәа рацәаӡаны ихьеит, ирангьы ыҟоуп. Аԥсны азыҳәан, Аԥсны сан сыԥсадгьыл, уан леиԥш уԥхьаӡароуп уԥсадгьыл. Уҵыс иузымԥхьаӡозар, уԥсадгьыл бзиа умбозар, аибашьрагьы узықәԥаӡом. Уԥсадгьыл бзиа убароуп. Уԥсадгьыл бзиа ануба, ухы уеигӡаӡом усҟан. Абарҭ иҭахаз зегьы, Аԥсны еиқәзырхаз зегьы, абарҭ рыԥсадгьыл бзиа ирбон азоуп, мамзар ԥыҭҩык ибналан ицақәоз ыҟан. Ақыҭа иалҵны ицақәоз ыҟан. Мчыла икны иааргозгьы ыҟан. Уи мчыла иаалгоз уи иԥсадгьыл ихьчаӡомызт, уи хахьчара акәын дзышьҭаз. Сара сықәра сахысхьан, 50 сарҭысхьан. Ԥсаҭа бзиахааит, Капитон рыцҳа Ҷыҭна 50 дырҭысхьан. Аха ҳара ус 50 ирҭысхьаз Алиоша Кындиа ҳәа дыҟан, Кәан-иԥа, 50 дырҭысхьан. Убас 50 ирҭысхьаз ҳрацәаны аоппозициа ахьыҟан ҳара мышкы ҳхы ҳажьӡомызт. Избанда, ҳара иҳахьчоз ҳадгьыл акәӡамызт, ҳҭаацәа, ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсадгьыл акәын иҳахьчоз, ҳаԥсадгьыл, ҳахы акәӡамызт иҳахьчоз. Матросов иҟаиҵаз ҟазҵаз Володиа Ԥачлиа иабду иашьа Чаманыҟәа Ԥачлиа ҳәа дыҟан. Чаманыҟәа ауади-аамсҭеи драцлабуан, дрыцәшәаӡомызт. Убри ҩызак диман, Зача ихьӡын ҳәа соуп, Џьынџьал. Абарҭ еицын дара. Усҟантәи ачара аныҟарҵалак, ҭауади-аамсҭеи иахьтәаз анхацәа аҩы ржәра, агьиуа урҭ ирацлабыр ҟалаӡомызт. Дигәа ҳәа Ԥачлиак дыҟан, аԥҳа лазны аҩы ижәуан дуртәар. Иахьанартәи уаҵәынӡагь дтәаны ус имаӡамызт. Ари Чаманыҟәеи Зачеи ари ихылаԥшуан. Анҭ аӡәк иҳәар ируӡомызт. Арҭ хацәан, хацәа ӷьеҩцәан. Аҳкәажә аҽы данцәыжә усҟан аседла ҟаҵаны аҽы цәыжәуан. Аҽы аҟәардә ргылан дцәыжәырҵон, аха аҟәардә наҟ-наҟ ушьамхарц угыл рҳәан. Аҭаҳмада рыцҳа, ахаҵа иҟаиҵо ишьамхарц дгылан, ибӷа дықәгылан дцәыжәырҵеит аҽы. Ари гәарҭеит Чаманыҟәеи Зача Џьынџьали. Иааилазхәыцны Аҟәақәа иҩцәыжәлеит аҩыџьагьы. Ашҭаҿы аҳәынҵәа ыҟан, нас аӡынра аҳәынҵәа аҽарыр. Ҟәақәа иҽырхәмаруа ицоу ҳәа иаабзалан, амни зыбӷа иқәыргыланы ицәыжәырҵаз аҳкәажә лыҽгьы ларгьы рхаҵала ашҭа иҩықәыжьны, чоу рҳәан иҩҭҟьан иқәлан ицеит. Ишәаӡомызт, ахаҵа рылан, ихацәан. Чаманыҟәа иҩны иааит. Ачаа, Тҟәарчалнтәи. Ачаа усҟан аӡәы иакәмызт, 10-ҩык, 15-ҩык асцәа рыцны иныҟәон. Ауха асцәа рзишьит, акомпаниа рзиуит рҽқәа, акәадырқәа рықәхны аххаара иҭеиҵеит, иагьит зегь рыла. Ашьыжь анша, иахьантәи ачынчха шәадсыртәалан ҳәа аҽакы ишьит. Абра гәақьҳәа амца ахьеиқәыз зегьы ашьхымза рацәаны иман. Абри аҽышьхцәа ус рҳәеит, Чаманыҟәа, саранџь ӡны иаҳҵоуҵароуп ҳәа рҳәеит. Баба, са исымӡыц асаранџь, аӡы сажәдыруашәа ижәӡы ҳәа реиҳәеит. Асаранџь ааган аҿы иахаҵаны амца имӡыҭи амца иацәҳәамҭәеи. Афра днеин ишәақь аакны иԥаан, амни ацха хцәажәа агәақьҳәа абра дыцәҳәахысит. Шәгыл, иҳәан, зегь ҩаԥхьа ицан, иҭауадызгьы шькылкаҿы зегьы, рыҽқәагьы рнеины аҩны инханы, иҩаԥицан, алҵгьы рцаны икеиҵеит. Адырҩаҽны, адырхаҽны, унеишь-уааишь зырҳәоз ауаа абар-абарақәа ааины иҳәаны, рҽыркәадыр ҳәа дҳарыманы ицеит. Абас ихацәан анкьа. Акы иацәшәаӡомызт. Ажәытә аамҭа аҟынтә еиқәаазгаз ауп басҳәап. Уахьтәазаалакгьы, уахьыҟазаалакгьы аизыӡырҩра ыҟан анкьа. Аӡәы акы иҳәозар, амра ԥыруаз ираҳауан. Уажәы амикрофон кны уралҳәҳәо зегь уаҳаӡом, еизыӡырҩӡом. Чараҿ утәазар, арҵ аӡәы иникылозар, ашьаԥа итәаз зегь ираҳауан. Рҿиара шыҟоу убыс ауп. Закәанла ашәҟәыҩҩцәагьы еидгылазароуп, ашәаҳәацәагьы, абри акомпозиторцәагьы. Ажәытә ажәлар рашәақәа ракәын еиҳарак иааз. Убри ажәлар рашәақәа иҟаз, обработка ҟаҳҵозшәа ибжьырхуаз рацәоуп. Ашәа ауаҩы игәы ҟанаҵоит, ԥсҭазаара иазнарҳауеит. Заҟа ашәа уҳәаз, заҟа уччаз, заҟа ухәмарыз аҟара уаԥхьа аазҳаруеит. Заҟа уҵәуаз, заҟа учыччан уҟалаз аҟара наҟ-наҟ уагеит. Сашәақәа сара абри ауаа заҟа ирҳәо аҟара бзиа избоит. Ерцахә шыҟаз убыс ауп анкьа, Очамчыра араион, ашоферцәа, аницәа, аҩы еизганы агыруа шәақәа ақырҭшәа уаҳа егьыҟаӡамызт. Петиа Уарлам-иԥа, Очамчыра завотдел культурас дыҟан, ани Косҭа Ченгелиа дибан, диҳәеит, рыца шыҟоу абас исзыҟаҵа ҳәа. Дааит Косҭа. Даан еизгар ҳәа еизиган, наган ииртәеит абарҭ иалаз зегьы. Ҳарҭ зегь қырҭшәоуп, ашәа иҳәеи иҳәан, иузымҳәеит, иҳәеит, уара иҳәеи, иузымҳәеит, уара иҳәеи, иузымҳәеит. Ну, ицҟьеит, да. Шоҭа Мерцхәа убысҟан Дом культураҿы директорс аус иуан. Абри Шоҭа дыҩрылаиҵан ақыҭақәа. Ԥақәашьынтәи Капитон Ҷыҭанаа, Иазбеи Ҷыҭанаа, сара, Нодар Быҭәба, Лаврик Џьынџьал, Лаврик иаҳәшьа Нарасқәыуаԥҳа, абас ирацәаны ҳаизигеит ҳара Ԥақәашьынтәи мацара. Ҷлоунтәи, Кәтолынтәи, Гәыԥынтәи, абас ақыҭақәа зегь ҳаизигеит Кәасҭа. Далагеит ашәа, усҟан акәашара ааӡамызт, ашәаҳәара мацара акәын иҟаз. 22, 23-ҩык рҟынӡа ҳаан. Аӡӷабцәа чамгәыр кны зегь ҳаԥхьа итәаны, ҳара втор зҳәоз хазы, абас зҳәоз хазы ҳаихагыланы, ҳгәақьҳәа ашәа анаҳҳәалак, уи сара ахаан исхашҭӡом, урҭ ашәақәа ҭаҩуп. Убри ансаҳауа сара аусура сцо сагхаргьы, саагылан сазыӡырҩуа убриаҟара убысҟан ашәақәа гәыҭшьааганы иҟоуп урҭ, убысҟан иаҳҳәоз ашәақәа. Кәасҭа Ченгелиа аџьабаа ӷәӷәаӡа ибахьеит. Аџьабаа ӷәӷәаӡа излеибахьоу убасҳәап. Ихы деигӡаӡомызт. Ԥақәашь днеины ахор ҟаиҵон, Кәтол ахор ҟаиҵон, Беслахәома, Очамчыра, зехьынџьара уааи ҳәа иахьиарҳәоз ихы деигӡаӡомызт, днеиуан. Днеиуан, аџьабаа ибон. Бзиа ибон, бзиа иусура. Акыр ануфо, абри иуҭахым узыфаӡом. Ашәа ибзиам ҳәа ашәа ыҟаӡам, зегь бзиоуп. Шәас иҟоу зегь бзиоуп, ибзианы иуҳәар. Роза Чамагәуаԥҳа адырра ҳалҭеит, Ԥақәашьынтәи ҳара хҩык ҳауп. Нодар Быҭәба, Лаврик Џьынџьал, сара. Ари ҳҭахымызгьы ҳара абри ансамбль ашәаҳәара, ҳаԥсуара, ҳаԥсуа культура бзиа ҳамбозгьы ҳааӡомызт. Цәгьоуп Ԥақәашьынтәи ҳара ацара. Аха макьана ҳагымхазыз ҳаӷьагхаӡом. Нарҭаа ахьӡуп. Нарҭаа, Аԥсны, Нарҭаа лхылҵшьҭра ҳәа, это Нарҭаа хацәан. Шәеишьцәа Нарҭаа, убри рыхьӡ ахьӡуп. Убырҭ ҳмырԥхашьароуп ҳара абри иааиуа. Гәдоуҭантәи иаауеит, Мықәынтәи иаауеит, Ҷлоунтәи, анантәи иаауеит, ара ирацәаӡаны 24-ҩык ҳауп. 24-ҩык ҳауп. Исҳәарц исҭаху акы заҵәык, абра ҳаҩнатәаны репетициа ҟара хәарҭаӡам. Ари улымҳа агеит, мамзар уаҳа ихәарҭаӡам. Абас еиужьны тәарҭак ҳаманы, уаҩҵас, уажә ҳара арепетициа аныҟаҳҵо, Роза абри ашәа лҳәеит, абжьы ааҳалҭеит, гәақьҳәа иаҳҳәеит, Иҳарҵатәӡам зегьы, абра ашәа зҳәо зегьы, ашәа зҵахьоу изҳәақәо роуп зегьы. Иарбан шәазаалакгьы народный ажәытәнтәи ашәа иааҟоу иааҳауҭаз ахҳәа агәра шьҭыхны иаҳҳәоит. Абри ҳаԥсы ҭанаҵы, ҳара иҵегь ҳажәуа ҳзымныҟәо ҳаныҟалак, ҳарԥсахлароуп иҳашьҭанеиуа. Абри Нарҭаа ҳәа иҟаз Кәасҭа Чангелиа ахьтәы павлин ахьтәы ааигеит. Абри мыӡроуп убри иахьыҟоу, уи рӷьычраха иааргахьеит арахь. Абри еиԥш ишьҭырхроуп аԥхьаҟа иҵегь, иҵегь, иҵегь. Ҳа ҳажәит, ҳаҟәыҵит ҳәа ҳашьҭахь инеиуа ишьҭырхроуп абри, Нарҭаа мыӡроуп Аԥсны. Ари шәаҳзыхәмаруазар акәхап. Аҭоурыхгьы шәасҳәоит нас. Абри ачамгәыр, сан, ачамгәыр анырҳәоз, уи са исзымҵеит, исыҟамҵагьы ыҟам, аха абри абас абарабангьы дасуан. Аркәашага лырҳәон, абарабангьы дасуан, уи са исзымҵеит. Сара раԥхьаӡа сан ислырҵеит акы заҵәык. Ари, абри исырҳәоз иацумҳәо ҳәагьы ыҟаӡам ажәақәа. Дуканалома ԥсышәала, аха исҳәароуп ажәа хала. Сымцаӡах сылашара, шақар камфеҭ сыхара. Бысҟала ҩызас бара бзиабарала, гзарала, ҳо, ҳо, ҳо. Иацумҳәо ҳәагьы ыҟаӡам ари ажәа. Абри сан ислырҵеит раԥхьа. Уи нахыс сара слухала исҵазоуп, убас ауп ишыҟоу. Кьыршьал Чачхалиа иажәеинраала «Ашәҭқәа ҿыхтәуп» напы иасыркып. Ажәақәа, ашәа са истәуп. Ашәҭқәа ҿыхны бнапы иасыркып, бара исымхны бгәы иабыркып. Сара фиха убрантәи сарфи, ибасҳәо бырҳа, басҳәо цқьа бзырҩи. Сымш бакәзар бара, исыҟаҵарц ҵәаҵак бара, сылашара, сылашара сгәы ҟаҵа хәыҷӡа. Абри абас ицо. Даараӡа иҭабуп. Ҳара ҳхаан асас, аԥсҭазааратә ԥышәа ду змоу, абаҩхатәра ду злоу, Аԥсны аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз артист Ԥачлиа Вальтер Хәыта-иԥа. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит, абзиараз.